Pourquoi est-ce que tu as décidé de venir travailler à Tonnerre? En ce moment, j'ai un peu du mal à me concentrer à Paris. C'est une ville assez violente. Ça te va si on déjeune pas trop tard? Ouais, pour les repas, papa, peut-être que c'est bien si on vient un peu chacun à notre rythme. D'accord, bah c'est entendu. Honte à toi, femme à l'œil sombre, dont les funestes amours ont enseveli dans l'ombre mon printemps et mes beaux jours. Vous êtes ensemble? Non. Pas du tout. Vous baisez quand même, non? C'est au bord de la rivière que j'ai embrassé une fille pour la première fois. C'était une petite de Tonnerre qui était... Du Tonnerre. Un anno senza te, adesso scrivi aspettami, il tempo passerà. Elle est jolie, hein. C'est ce qu'elle n'est pas un peu jeune. Je ne peux pas vous répondre pour le moment, mais vous pouvez me laisser un message. Pourquoi tu me rappelles pas? Je comprends vraiment rien là de ce qui se passe. Je suis désolé, mais elle dit qu'elle vous connaît pas. Non, mais c'est pas possible, attendez, je la connais très bien. Tu te rends compte que les gens, ils t'oublient très vite. Ils te remplacent par quelqu'un d'autre. Puis là, je peux te dire que c'est le grand vide. Tout ça, c'est peut-être très romantique, mais ça peut vous coûter cher.